Be oa er poulpikant, piv oar petra eo ar poulpikant sur An troll. O vit ar re ouiche ket, ar poulpikant a zo giz ur c'hourigan nemet eñ a zo skilfroù bras war beg e bizhier neuze. Hag eñ hon eus blev lakaet forzh penaos war e benn neuze. Lâret 'vije ez eo geot hag un seurt liv gwer met gwer fluo, un droch a-walc'h war e benn. Hag eñ hon eus ur barr hir ha bez zo gantañ ivez dantoù, dantoù hir. Ha bez zo pavioù un aneval hag eñ a gustum bezañ dignon ar pont, kropet, mouse. O c'hortoz emañ bepred e vije unan bennak e tremen ha gant e dentoù hir pa vez ul logodennig e tont war ar pont, ar poull pikant a lamm war ar pont hag a zreb al logodenn. Ya. Pe ma vije o lapin bihan e tremen, al lapin bihan o tont deus tu ar poull pikant a lamm war ar pont da zrebiñ al lapin. Memes ma vije o c'hi pe louarn pe oh memes ur vuoc'h a vije ar poull pikant bepred eo chom kropet moñse pa glev paoioù an aneval war ar pont eo lamm war ar pont da zrebiñ ha be oa tri dañvad koulskoude hag int din arc'hant da dreuziñ ar pont be oa unan bihan tout eñ oa nevez ganet oa ket bloaz c'hoazh unan all a oa unan krenn Hag eñ oa bloaz dija, bras a-walc'h, ha bet oa unan bras spontus hag hennezh, an bras, a oa gantañ kerniel rodellek mouse war e benn. Hag an daou re vrasañ 'neus lavaret d'an hini bihan, ket ha te da gentañ. Hag an hini bihan, e ouie ket netra, ouie ket oa dañjerus, setu eñ zo aet. Hag e daouioù bihan aze war-zu ar pont en ur ober un trouzig giz-se klip, klop, Neus lavaret ar poulpig an dañvad a grene hag en deus lavaret nann, na va zrebez ket sell, me zo treut tout ha n'eus ket an dra da zrebiñ war va gorf ha ha va breur-henañ zo tont war va lerc'h hag eñ zo kalz brasoc'h, kalz drusoc'h evidoun-me e raio ar pred kalz gwelloc'h evidout-te na va zrebez ket, mar plij. Ar poulpikan en deus krabet e varv, en deus krabet ar blev fluor war e benn hag en deus soñjet e gwir eo te zo treut tout ha me 'm eus naon, naon, naon du, me 'm eus c'hoant da da zebriñ un dañvad bras ha ket ket kuit alese. Me zo vont da c'hortoz da vreur henañ hag eñ zo aet din ar pont en-dro. Kropet 'm eus e c'hortoz e teufe an dañvad all war ar pont. Hag an dañvad all en deus soñjet ma ba n'eus ket met mont nann eo zo aet hag e baoioù krenn en ur vont war-zu ar pont a re klip ha klop ha klip ha Mez a vont da rivier Oh non, non, na va na va zrebez ket, se me, me zo treut tout, n'eus ket an dra da zrebiñ va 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 gorf, ha ha va breur henañ zo tont war va lerc'h, Hag eñ zo kalz brasoc'h, kalz drusoc'h evidoun-me. Eo raio ar pred kalz gwelloc'h evidout-te. Mar plij, na va zremes ket. Ar poulpikant en deus krabet e varv, en deus krabet ar blev fluo war e benn hag en deus soñjet, met gwir eo, te zo treut-tout, n'eus ket un dra da zrebiñ war da gorf ha me 'm eus naon du. Me rank drebiñ un dañvad bras, unan bras spontus. Ha ket kuit alese, Mes a van da c'hortoz da vreur henañ hag eo zo aet krobet mouse da c'hortoz dignon ar pont e teuche an trede dañvad, an hini bras, bras-spontus, an hini bras-spontus gant e gerniel rodellek mouse war e benn. Hag eñ ne choulet ma. Seblant ket re re diaes dimet a vont bremañ hag eñ zo aet hag e baoioù bras war e trouz en ur vont war-zu ar pont klip pap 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 ha pa 'z en gavet war ar pont ar boud pikant a zo savet war ar pont da zribinañ mes an dañvad bras en deus stouet e benn koumeret ar boud pikant war e gerniel ha lañset ar c'horrigan hag eo zo bet dibadaouet ha kouezhet e-barzh ar rinier ha badabam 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 kaset kuit gant red an dour, pell, pell ac'hann, kaset kuit betek ar yeun, betek ar youdig, ha lonket eo bet en taouarc'h disparuset en douar doun. Ha n'eo ket bet gwelet james ken dignon ar pont. Setu an tri dañvad bremañ ar krell treuziñ ar pont da vont da beuriñ ar geot deus un tu, deus un tu all, trankilik. Ha. Ar vuoc'h a c'hell tremen, al louarn a c'hell tremen, ar c'hi c'hell tremen, al lapin c'hell tremen, al logodennig c'hell tremen ivez. N'eus ket den ebet ken dindan.